zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab hnub no peb tau rov qab los sib ntsib dua. Ntawm no kuv yog Nkauj Noog Hawj, kuv yuav rov qab los piav pem txog neeg lub neej los yog tias tham neej neeg rau peb sawv daws tau mloog dua. Zaj neej neeg kuv yuav tham ntawm no muaj lub npe hais tias koj tuag tseg kuv nyob. Yog tham los ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab Nyab Laj teb los yog tias npuab ciam teb Nyab Laj. Koj kuj tau sau koj zaj neej neeg hais tus tu siab kawg nkaus txog koj txoj kev hlub, hais tias kom kuv tus ua niam laus pab muab tham rau peb sawv daws tau mloog no. Yog li ntawd thov ua koj tsaug ntau ntau. Txij ntawm no mus peb sawv daws sib cog sab qab mloog seb tus viv ncaus no zaj neej neeg yuav hais tu siab npaum li cas. Tus viv ncaus ntawm no koj tau hais tias, kuv lub npe hu ua Aiv, ho kuv tus hluas nraug lub npe hu ua Tsim. Tsim thiab kuv wb tau ua nkauj ua nraug sib hlub heev li. Thawj thawj zaug uas wb tau sib ntsib yog thaum lub 9 hlis xyoo 2011. Wb ib leeg nyob rau ib lub zos deb lawm, tab sis qhov uas wb tau sib ntsib no, vim yog Tsim muaj ib tug muam los yuav txiv nyob rau hauv peb lub zos. Ces nyob nyob muaj ib zaug nws txawm tuaj saib nws tus muam, nws thiaj li tuaj pom kuv. Ces nws txawm los nrog kuv nyob tham pem ua si txhua txhua hmo. Nws tuaj nyob tsis ntev xwb nws kuj tau rov qab mus tsev lawm. Tab sis lub sij hawm tsis pes tsawg hmo xwb los yeej ua rau Tsim thiab kuv wb tau muaj txoj kev sib hlub sib nco sib muaj siab, thiab lub sij hawm luv luv ntawd muaj nuj nqis rau wb ob leeg kawg nkaus li. Kuv ntseeg hais tias txoj kev hlub uas yuav muaj nuj nqis thiab loj rau yus tus kheej ntawd, tsis tas yuav muaj lub sij hawm ntev ntev ob peb xyoos es thiaj li ua rau ib tug neeg muaj nuj nqis rau yus tau. Txawm yuav yog lub sij hawm luv luv ib pliag ntshis xwb los, yog tus neeg uas yus nyiam raug thiab yus lub siab xaiv tau nws lawm, ces nws yeej muaj nuj nqis zoo tag nrho li 100% yam rau yus lawm. Txij ntua li Tsim tau rov qab los mus tsev lawm. Txawm hais tias wb tsis tau sib ntsib sib tham pom ntsej muag zoo li qub los, wb tej lus zoo lus qab zib wb yeej niaj hnub muab tham ua hnub ua hmo nyob rau hauv xov tooj. Txhua hnub Tsim yeej qhia tias nws nco kuv npaum li cas thiab nws hlub kuv npaum li cas. Tsis muaj ib tug hluas nkauj twg uas nws yuav hlub yuav nco ntau npaum li kuv. Ho ntawm kuv tus kheej, txij ntua hnub nws rov qab mus tsev lawm, kuv yeej tsis muaj siab tham dua tus hluas nraug tshiab. Tsuas yog txhua hnub kuv tau hnov nws lub suab hauv xov tooj xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Nws hais rau kuv tias yuav rov tuaj ntsib kuv dua. Wb txawm pheej niaj hnub tham tham xov tooj li ntawd thaum lub 9 hlis xyoo 2011 ntawd, los txog rau lub tsiab peb caug 12 hlis, ces nws thiaj li tau rov qab tuaj saib kuv dua. Wb rov qab sib ntsib dua, zaum no yog zaum thib ob, haj yam ua rau wb ob leeg muaj txoj kev sib hlub sib nco ntau tshaj qub tuaj. Kuv tus hluas nraug ces nws yeej tsis xav mus nyob tos nws tus muam thiab yawm yij. Nws hais rau kuv tias wb lub sij hawm tsawg dhau, nws tsis xav ncaim kuv ib pliag li. Ho ntawm kuv tus kheej los kuv yeej tsis xav pub nws mus qhov twg li thiab. Zoo yam li kuv yeej nco nws txhua lub sij hawm, kuv yeej xav kom nws nyob nrog kuv tag mus li xwb. Ces nws yeej nrog kuv nyob noj tshais noj hmo noj su tom peb tsev xwb. Tsis tau tuaj nrog kuv nyob, thauj kuv mus pov pob thiab nrog kuv ua ke tau ob peb hnub. Nyob rau hmo ntawd Tsim tau hais rau kuv hais tias, Aiv, wb sib yuav, wb twb ua nkauj ua nraug sib hlub sib nco ua luaj no lawm. Kuv yeej tsis xav rov qab mus tsev li yog hais tias tsis muaj koj nrog kuv mus. Wb sib yuav es wb mus nyob ua ke kom wb tsis txhob tau sib ncaim lawm kuv thiaj li tsis nco nco koj lawm. Nws txawm hais li no rau kuv, thaum kuv hnov dheev li ntawd kuv kuj zoo siab. Kuv thiaj li tau teb rau nws hais tias, Kuv yeej hlub koj heev li mas Tsim. Kuv yeej xav kom muaj txoj hmoo kuv tau mus nrog koj nyob xwb. Tab sis koj sim nug koj niam thiab koj txiv lawv seb lawv puas pom zoo mas. Vim rau qhov kuv niam kuj tuag lawm, Tshuav kuv txiv peb cov txiv tub nyob xwb, peb lub neej txom txom nyem peb twb tsis xwm luag tag nrho. Kuv ntshai tsam koj niam lawv ho tsis pom zoo xwb. Thaum kuv hais li no rau nws, nws kuj hais rau kuv tias cia nws mam nrog nws niam lawv tham. Nws mus hu xov tooj nrog nws niam thiab nws txiv lawv tham ces thaum no lawv tsis pom zoo li lauj. Lawv hais tias kom nws kav tsij rov qab mus tsev xwb, tsis pub nws yuav kuv li. Ua cas nws mus tham xov tooj tag nws rov los tu ntshaus ntsho xwb. Nws los hais rau kuv tias kuv twb hu xov tooj nrog kuv niam tham tag os, tab sis cas kuv niam lawv yeej tsis pom zoo wb sib yuav hlo li. Thaum kuv hnov nws hais li ntawd kuj ua rau kuv tu siab twj ywm. Kuv xav zoj tias ntshe tim yus ua ua ntsuag thiab lub neej txom nyem, es luag thiaj li tsis pub luag tus tub yuav yus xwb. Kuv hais rau Tsim tias, Ab Tsim, kuv twb hlub koj thiab nco koj tag npaum no, es cas koj niam lawv tseem tsis kam thiab? Es yog koj rov mus tsev mus yuav poj niam koj cia li tsis rov tuaj lawm, es kuv yuav li cas muab koj nco mus txog thaum twg os? Tsim hais rau kuv tias, Koj thiab kuv wb twb sib hlub sib nco tag npaum no, yog kuv niam lawv tseem tsis kam thiab kuv yuav tsis rov qab mus tsev lawm, kuv yuav nrog koj nyob xwb. Thaum no wb ob leeg tau nyuaj siab heev li, rau qhov hais tias tej laus tsis pub wb mus sib yuav. Kuv muab xav xav los kuv xav hais tias yog luag tus tub luag yug tau lawm, yog luag ho tsis kheev kom yuav yus mus ua luag nyab, ces ntshe yuav tau ua ib siab. Kuv thiaj li tau hais rau Tsim tias, Tsim, koj ua ib siab vim rau qhov koj niam lawv tsis pub wb sib yuav. Koj yog lawv ib leeg tub ntxawg thiab, rov qab mus tsev, mus yuav tus lawv pom zoo es lawv thiaj tsis chim chim rau koj. Tsim tau hais rau kuv tias, Ai, hauv kuv lub neej kuv hlub koj ib leeg xwb, kuv yeej tsis muaj siab mus hlub dua lwm tus. Txawm kuv niam lawv yuav tsis kheev los kuv yuav thov tiag thov tiag kom lawv kam, es kuv yuav yuav kom tau koj mus nrog kuv nyob xwb. Nyob rau hmo ntawd Tsim tau hu xov tooj ntau zaus rov qab mus thov Tsim niam lawv. Thov npaum twg los lawv tsis kam hlo li. Lawv kom kav tsij rov qab mus tsev xwb. Wb zaum ob leeg rau ntawm peb lub qhov cub ntes taws, Tsim tau hais rau kuv tias, Ai, ua ib zaug neej nyob cas kuv twb paub koj los tau lub sij hawm tsis tau ntev pes tsawg, los cas yuav ua rau kuv hlub koj nco koj tag nrho kuv lub siab lub ntsws li. Koj puas paub kuv yeej tsis xav rov qab mus tsev yog tsis muaj koj nrog kuv mus. Tu kuv siab twj ywm, kuv hais rau Tsim tias, Kuv yeej paub zoo, vim yog kuv lub neej txom nyem thiab kuv ua ntsuag niam, koj niam thiab koj txiv laus thiaj li tsis pub wb sib yuav. Ces koj ua ib siab mus zaum no, koj txhob rov qab tuaj ntsib kuv dua lawm, es thiaj li tsis ua rau wb sib sib nco, Tsim. Kuv saib Tsim ntshaus ntsho xwb, nws hais rau kuv tias, Ai, thov cia kuv nrog koj noj hmo thiab pw ib hmos hauv nej lub tsev os yom. Vim tag kis ntshe yuav tsis muaj kuv lawm, vim kuv niam thiab kuv txiv tsis pub kuv yuav koj. Kuv txawm xav tsis thoob, kuv xav tias ntshe yog nws yuav mus tsev. Kuv thiaj teb rau nws tias, Pw tau kawg mas. Kuv los kuv twb nco nco koj thiab, es pw los yeej tau kawg. Hmo ntawd kuv txawm los npaj hmo tsuag tsuag rau peb sawv daws noj tag, kuv tsev neeg ces txawm nyias mus pw rau nyias lub txaj. Nws thiab kuv wb txawm zaum tham pem rau ntawm ntug cub tsis muaj pes tsawg los. Xav hais tias sim neej no yog wb tsis sib tau, xyov yuav ua cas sib nco. Wb los tham zoj tsis muaj tsawg los xwb, lub sij hawm twb lig. Kuv txiv los hais rau kuv tias lig lawm kom mus pw. Kuv txawm kho chaw rau ntawm txaj qhua, nws mus nrog kuv tus nus pw, ho kuv ces mus pw rau hauv txaj lawm. Wb lam mus qhauv cev pw rau ntawm lub txaj xwb, ob lub siab ntxhov hnyo tuaj tsis tau dab ntub. Wb tej lus muaj ntau tsav ntau yam tham tsis paub tag tham tsis paub dhua. Pw zoj ib pliag nws sau ntawv rau kuv hais rau kuv tias, Ai, koj txhob tsuag tsuag zog. Kuv muaj xav npaum li cas los kuv yeej tso tsis tau koj li. Kuv niam thiab kuv txiv tsis pub kuv yuav koj, ces cia lawv tuaj coj kuv lub cev rov qab mus tsev, ho kuv tus ntsuj plig yuav nrog koj nyob. Thaum kuv hnov nws hais li ntawd kuj ua rau kuv poob siab nthav. Kuv xav hais tias nyob tsam nws ho tuag thiab. Kuv thiaj li hais rau nws tias koj txhob xav li ntawd na, yog koj ua li ntawd kuv yuav tu siab heev li rau koj. Yog hais tias kuv tseem muaj niam nyob khov kho ib yam li koj thiab lub neej khov kho, koj thiab kuv yeej sib tau lawm. Koj ua ib siab rov qab mus tsev, ntawm kuv ces mam muab koj khaws cia rau nruab siab nco mus tag kuv ib sim neej xwb. Kuv zoo siab los Tsim. Kuv lub ncauj lam hais tau li ntawd rau nws xwb, kuv lub siab mob lwj dhis, vim yog kuv yeej tso tsis tau nws ib yam nkaus li thiab. Kuv quaj quaj, kuv tej kua muag ntxaum kuv lub hauv ncoos tag. Tag kis sawv ntxov ntxov, Tsim txawm sawv los rau taws ntawm peb lub qhov cub. Kuv sawv lawv nws qab los txog, nws hais yam tu siab kawg nkaus rau kuv hais tias, Ais, lwm tiam yog muaj tiag kuv mam li yog koj tus txiv, neb tag kis sawv los rau taws rau koj ua zaub ua mov rau wb noj na. Tiam no kuv tsis tau koj ces cia kuv ua ib siab muab kuv txoj sia no pub rau koj. Thov koj ua tib zoo khaws wb txoj kev hlub cia, tiam no mus kom txog lwm tiam. Nws tej lus tu siab tshaj plaws li ua rau kuv tsis pom qab teb los twg. Kuv txawm los ua tshais tsuag tsuag rau peb noj tas, wb txawm mus nram tshav pob mus pov pob ib pliag zoj xwb. Cas hnub ntawd Hmoob coob coob tas zog, txawm muaj ib co tub hluas pheej tab los hais lus rau kuv. Ces nws txawm los hais rau kuv tias, Ais, wb mus lawm nram nej tsev xwb os. Xyov cas mob mob kuv taub hau tas zog li. Ces kuv txawm coj nws los rau nram peb lub tsev, kuv los muab tshuaj zoo taub hau rau nws noj tag. Kuv hais tias kom nws pw so ntawm peb lub txaj. Nws txawm pw ntawm peb lub txaj. Thaum no peb ho muaj ib tug niam laus, nws tab tom los so nyob nruab hlis ntawm peb tog tsev thiab. Ces kuv txawm tawm tuaj mus xauj tus niam laus ntawd tus me ab lawm. Cas kuv tuaj mus zoj ib pliag tom lawm xwb, kuv rov qab los txog ntawm peb qab tsib taug no, ua cas pom nws tuaj tawm tuaj zaum tib pob ntawm peb qab tsib taug, nws quaj quaj kawg li. Kuv los tshwm ces nws hais rau kuv tias, Koj mus dab tsi lawm? Los tsuag tsuag tsam koj tsis pom kuv na. Kuv txawm poob siab nthav tab sis kuv xav tias ntshe yog nws yuav mus tsev es tsam kuv tsis pom nws xwb. Kuv los ces kuv hais rau nws tias, Ab, es kuv twb nco koj luaj no, koj yuav mus tsev tiag tiag, koj yuav tseg kuv nyob tiag tiag los? Nws txawm quaj quaj nyo hau rau hauv lawm. Nws cev nws sab tes los rau kuv tias, Tuav kuv sab tes os. Kuv txawm cev tes mus tuav kiag nws sab tes. Nws txawm quaj quaj tag kiag li, kuv thiaj hais rau nws tias, Txhob quaj, koj niam thiab koj txiv lawv tsis pub wb sib yuav ces wb yuav tau ua ib siab. Kuv txawm nco koj luaj twg los kuv mam ua siab tias lawv twb tsis nyiam kuv. Tab sis kuv txoj kev hlub kev nco koj muaj ntau heev nyob hauv kuv lub siab no, xyov kuv yuav ua li cas nyob. Koj mus yog koj ho mus ua koj lub neej lawm no ces thov nug kuv moo thiab. Nws hais rau kuv tias, Thov koj pab muab kuv lub xov tooj thau los, hu qhia rau kuv niam lawv hais tias kuv noj tshuaj lawm es kuv tsis mus tsev lawm no. Thaum kuv hnov dheev li ntawd kuv poob siab loj, kuv mam ua tib zoo saib nws lub ntsej muag, ua cas nws lub ntsej muag twb phob tag txawv tag li lawm. Thaum no kuv ntshai ces kuv hais rau nws tias, Vog, cas koj siab dub ua luaj? Koj twb tias koj hlub kuv no, ua cas koj ho noj tshuaj es koj ho tsis qhia kuv li? Hnov mob kuv lub siab liab lias rau puag hauv, kuv xav zoj tias, Vog, es zaum no koj yuav tuag tiag tiag, koj yuav tseg kuv nyob tiag tiag los cas? Kuv sawv tsees mus qw kuv txiv lawv kom tuaj pab kuv cawm nws, tab sis nws tua kuv khov khov, nws hais rau kuv tias, Ais, sim neej no kuv hlub koj tiag tiag li, qhia rau koj paub li ntawd. Muab kuv lub xov tooj thiab kuv lub tsho sov rau koj khaws cia saib dab muag. Yog kuv ho tuag lawm es kuv niam lawv tuaj coj kuv lub cev rov qab mus tsev, thov koj txhob ntshai kuv nawb. Kuv hlub koj thiab kuv nco koj heev, thov koj puag kuv rau koj lub xub ntiag, vim zaum no kuv yuav tuag mus tiag tiag, kuv yuav tseg koj nyob ais. Kuv thiaj li muab nws rub rhe los puag kiag rau hauv kuv xub ntiag. Hnov mob kuv lub siab, kuv ntsia ntawm tej av pom av kis pes lees, dab vog zoo yam li kuv lub plawv yuav nres tiag tiag li. Kuv thiaj li qw nrov nrov kom tej tib neeg nyob ze ntawd lawv tuaj pab kuv cawm nws. Tib neeg hnov ces lawv dhia zom zaws tuaj, peb sawv daws muab nws cawm. Tab sis tu siab kawg, txoj hmoo tsis muaj, peb cawm tsis tau nws. Tsis tau tag sim neej rau hnub ntawd. Hmo ntawd tsaus ntuj, lawv sawv daws sib pab coj nws lub cev mus ua dab ua qhua rau nram nws lub zos lawm. Kuv mloog kuv tus kheej zoo yam li lub ntiaj teb no tsis muaj dab tsi muaj nuj nqis rau kuv ntxiv. Hnov mob kuv lub siab yam li nruj nreem yuav tawg, ntshai yuav tawm sab hauv los. Ua rau kuv yeej tsis xav ua neeg nyob, kuv xav tuag nthi lawv kim qab mus. Kuv quaj quaj npaum li cas los tsis zoo kuv lub siab. Kuv cov viv ncaus lawv sawv daws txhawj txhawj kuv, lawv sawv daws zov rawv kuv. Tus hais lus txhawb dej siab txhawb zog li cas rau kuv los muaj. Kuv ces xav txhij xav txhua, kuv nim xav tias tsis, wb tsis muaj hmoo tau mus nyob ua ke. Es twb tu tu kuv siab kawg nkaus, es koj nim tuag nthi rau kuv ntsia, es koj yuav lwj tsum mus ua ib pawg av, ntshe yuav tsis hnov tus koj siab. Ho kuv tus uas tseem muaj txoj sia nyob, es kuv yuav ua cas ua lub neej kho siab nco koj mus kom txog hnub twg? Muaj qee tsam kuv xav tias Tsim yeej tsis tau tuag li. Nyob rau hmo ntawd kuv tseem tos tos ib hmos kaj ntug, kuv yeej tsis pw li. Kuv xav hais tias tos seb puas pom Tsim los qhov twg los ntsib kuv dua. Ua cas kuv tos tos ib hmos kaj ntug los yeej tsis pom Tsim los qhov twg los li. Kuv los ze rau ntawm kuv lub txaj, kuv cov khaub ncaws dai rau tim txoj hlua, cas pom Tsim lub tsho so uas Tsim tau muab rau kuv khaws cia saib dab muag ntawd dai rau tid thiab. Kuv nim los muab rub zog coj los puag hnia, cas tseem hnov tsw tus ntxhiab thaum uas Tsim yuav tuag es kuv tau puag nws ib pliag rau hauv kuv lub xub ntiag ntawd. Tu kuv siab kawg nkaus, kuv xav tias cas Tsim wb sib hlub ua luaj, wb tsis muaj hmoo tau mus nyob ua ke. Es cas kuv nim tau puag koj ib pliag ntshis li npau suav xwb. Zaum no Tsim lub cev ntaj ntsug yuav lwj tsum mus ua ib pawg av, ntshe yuav tag nrho ib sim neej. Kuv nco Tsim kawg nkaus ua rau kuv ua neeg vwm tau ob peb lub hlis. Tib neeg hu kuv lub npe, kuv yeej tsis nco qab hnov. Lawv hais lus rau kuv los kuv yeej tsis nco qab teb li. Kuv nim ncig mus saib Tsim wb tej me chaw zaum chaw sawv, cas nim phob tag, wb tej me hneev taw, nag twb los muab ntaus ploj tag mus. Kuv tos npaum twg los kuv yeej tsis pom Tsim ib zaug ntxiv. Kuv thiaj li ua ib siab tias, Tsim, koj ncaim mus zaum no ntshe koj yuav tsis rov tuaj dua ib zaug ntxiv. Tsim tau hais rau kuv tias sim neej no wb tsis sib tau. Tsim ua ib siab muab Tsim txoj sia tu pub rau kuv. Tab sis nyob li ntawm kuv tus kheej, kuv hnov tau tias Tsim tau muab txhua yam uas muaj nuj nqis hauv kuv lub neej nqa tag nrho mus. Tshuav kuv txoj sia thiab lub cev khaub khaum lam ua neeg nrog luag tej nyob, lawv kuv tsis muaj txoj kev zoo siab. Kuv ua lub neej kho kho siab tu siab ib leeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tus nws Tsim tau tso kuv tseg rau hnub tim 8 lub 2 hlis ntuj xyoo 2012, thaum lub tsiab 30. Kuv yuav nco ntsoov mus kom txog hnub tag kuv cev nqaij daim tawv. Kuv lub cev ntaj ntsug lwj tsum mus ua av hnub twg lawm, es mam li tseg ncua kuv txoj kev kho siab nco txog koj, ho tus neeg kuv hlub thiab tshua. Yog muaj koj tshua mus ib sim neej, tus kuv hlub tshaj yog koj ib leeg. Tsis tau nrog koj koom ib neej, koj yuav sawv nraim hauv kuv txoj kev seem. Yuav thov nco ntsoov wb txoj kev hlub, yuav tsis hnov qab kuv, txawm ncaim mus deb khawm lub qab ntuj los koj nyob tsis ploj hauv nruab dab ntuj. Tiam no txoj hmoo muaj sib cais, wb thiaj sib ncaim kua muag ntws si. Cia wb mam sib tshuam mus ib txhis, tiam no koj thiaj yog tus muaj nuj nqis yuav nco ntsoov koj tsis muaj hnub ploj. Saum neej los tshuav, nruab dab los tau, yuav ci ntsoov cia tias ntiaj teb no tshuav ib tug kuv hlub.